συνδικαλιστής ταχυδρομικός, μέλος της ηγεσίας του ΕΝΠΑ. Τη μετάφραση θα κάνει ο Γιάννης Οικονόμου και η επόμενη θα είναι η Κατερίνα Θοΐδου. Ο λόγος στο Ξαβιέ και στο Γιάννη. So should I start now? Vous pouvez parler français. Ah, je parle en français alors. Ouais, en français. Ok. Eh ben, je vous adresse, chers camarades, les salutations révolutionnaires du NPA et je suis très honoré d'intervenir dans votre réunion. Χαίρετε για τη συμμετοχή του. Ο σύντροφος είναι από το LPA. Donc la situation à laquelle on assiste en France, elle est tout bonnement extraordinaire. Αυτό που βλέπουμε στη Γαλλία είναι πραγματικά κάτι το ασύλληπτο. Donc la mobilisation contre la réforme des retraites n'est pas simplement extraordinaire d'un point de vue numérique, du point de vue de la quantité des grévistes et des manifestants. Vous savez certainement qu'on en est aujourd'hui à la 10e journée de grève depuis janvier dernier. Η κινητοποίηση αυτή δεν είναι μόνο κάτι το έκτακτο από αριθμητικής άποψης, από τον αριθμό των συμμετεχόντων. Θα γνωρίζετε ότι βρισκόμαστε σήμερα στη 10η μέρα της απεργίας. Avec des manifestations qui ont regroupé jusqu'à 3,5 millions de personnes. C'est un chiffre record depuis 30 ans. Parfois, dans certaines villes, c'est les plus grosses manifestations depuis mai 68. Έχουμε έναν ασύλληπτο αριθμό επίσης συμμετεχόντων στις διαδηλώσεις μέχρι 3,5 εκατομμύρια. 30 χρόνια είχαμε να σπάσει αυτό το ρεκόρ. Σε πολλές πόλεις έχουμε το μεγαλύτερο αριθμό που έχει καταγραφεί ποτέ σε διαδηλωτές και διαδηλώτριες. Mais ce qui est frappant, c'est pas simplement cette ampleur numérique de la mobilisation contre la réforme des retraites, contre l'allongement du temps de cotisation et le report de l'âge de départ. Αλλά το ασύλληπτο δεν είναι μόνο το αριθμητικό εύρος των αγώνων κατά του νέου νόμου για τις συντάξεις, με τον οποίο θα πρέπει κάποιος να εισφέρει για περισσότερα. C'est un nouvel état d'esprit dans de très larges couches de la classe ouvrière et de la jeunesse. Βλέπουμε ότι εδώ συμμετέχει ψυχήτε και σώματι ένα πολύ μεγάλο τμήμα, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της εργατικής τάξης και της νεολαίας. On assiste en réalité à un réveil, à un début, c'est-à-dire que c'est peut-être bizarre de vous dire ça, mais presque 3 mois après le début de la mobilisation, on a l'impression que ce n'est qu'un début. Comme le vieux slogan de mai 68, ce n'est qu'un début. C'est à ça qu'on assiste. Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι ένα ξύπνημα, είναι μία έναρξη. Και φαίνεται ίσως περίεργο 3 μήνες μετά την έναρξη των διαδηλώσεων να μιλάμε ακόμα για έναρξη. Είναι κάτι που συνέβη σαν το 1968. Je vais vous donner 2 exemples de ça. On a des grèves, bien évidemment, dans des secteurs stratégiques, traditionnels, très importants, dans les transports, dans les raffineries, mais aussi dans des secteurs absolument inattendus, des grèves reconductibles à Amazon, dans des entrepôts Amazon par exemple. Et ça, c'est tout à fait nouveau. Δύο παραδείγματα να σας πω για την ποιοτική διαφορά που έχουν αυτές οι νέες διαδηλώσεις. Έχουμε απεργίες στους παραδοσιακούς στρατηγικούς τομείς, στις μεταφορές, στα διελιστήρια, αλλά έχουμε επίσης και απεργίες σε τομείς σε κλάδους που δεν περιμέναμε ποτέ, δηλαδή καινούργιους, όπως την Amazon. Donc dans des secteurs inattendus, comme Amazon, mais dans des catégories très précaires qui auparavant ne se mobilisaient pas par la grève. Je vais vous donner un tout petit exemple. Depuis 10 jours, on a une grève de salariés d'intérimaires à la Poste à Grenoble, une grande ville française. Vous avez des salariés intérimaires en grève reconductible tous les jours qui vont voir les salariés stables, non précaires, d'autres bureaux de poste pour les appeler à se mettre en grève avec elles et avec eux. C'est quelque chose qu'on n'avait jamais vu.
έχουμε κάτι το ασύλληπτο, το πρεκαριάτο αρχίζει να συμμετέχει σε διαδηλώσεις που δεν το περιμέναμε. Αυτοί οι άνθρωποι δεν απεργούσαν πριν, δηλαδή στις εργασίες τις ανασφάλιστες. Έχουμε εδώ και 10 μέρες σε μια πόλη εργαζόμενους αυτού του πρεκαριάτου που για πρώτη φορά, όπως και στην Amazon που ανέφερα πριν, απεργούν. C'est que ce qui est en train de se passer, c'est que de très larges couches, des centaines de milliers, des millions de travailleuses, de travailleurs, de jeunes qui auparavant se désintéressaient totalement de la vie politique, n'avaient jamais pris part à la lutte de classe, commencent à dire haut et fort qu'ils en ont marre, qu'ils en ont absolument marre de cette vie et commencent à mettre en question toutes les autorités. Για πρώτη φορά βλέπουμε τώρα εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια ανθρώπους σε κλάδους που ποτέ δεν είχαν διαδηλώσει, δεν είχαν συμμετάσχει ποτέ στην πάλη των τάξεων, να λένε μπουχτίσαμε πια, δεν αντέχουμε πια. Κάτι πρέπει να κάνουμε και κατεβαίνουν και αγωνίζονται. Donc la force des premières dates de manifestation et de grève ont donné confiance, suffisamment confiance à un certain nombre de secteurs pour partir en grève non pas une seule journée, mais pour partir en grève reconductible. Ça a été le cas dans le transport, et ça a été aussi le cas, de manière très notoire, dans le secteur du nettoiement, dans les poubelles. Paris a été la moitié de Paris a été littéralement ensevelie, enterrée sous des montagnes de déchets. La ville romantique par excellence était recouverte de déchets. Και αυτή η δυναμική που βλέπουμε έχει κάνει ολόκληρες κατηγορίες εργαζομένων να κατεβαίνουν σε απεργία για πρώτη φορά με νέα δύναμη και όχι για μία μέρα, αλλά σε κυλιόμενες απεργίες σε διάφορους κλάδους, στις μεταφορές, στο καθαρισμό. Βλέπουμε για τη συλλογή των αποβλήτων, το ρομαντικό, το όμορφο Παρίσι, πόλη του φωτός, το μισό αυτό ρομαντικό Παρίσι πνίγεται στα σκουπίδια. Et quand ces poubelles débordent au pied de la tour Eiffel, ça, plus personne ne peut l'ignorer, que c'est notre classe qui fait tout fonctionner, et que sans elle, c'est impossible de faire du profit. Mais ce que je voudrais vous faire toucher du doigt, c'est que cette grève reconductible, elle n'a à aucun moment été appelée par les directions des organisations majoritaires, traditionnelles du mouvement ouvrier. Et c'est ces grèves-là qui ont changé l'ambiance dans le pays. Και όταν αυτές οι απεργίες γιγαντώνονται πλέον, δεν μπορεί κάποιος να έχει κέρδη όταν ο πύργος του Άιφελ κρύβεται πλέον από τα σκουπίδια. Δηλαδή αρχίζουν να τους λαμβάνουν υπόψη. Αλλά το σημαντικό είναι ότι όλες αυτές οι απεργίες που ανέφερα δεν τις έχουν προκηρύξει τα αρχηγεία των παραδοσιακών συνδικάτων. Donc ces grèves reconductibles qui étaient et sont encore à l'échelon national minoritaire, comme je vous le disais, c'était elles qui ont changé l'ambiance dans le pays. Et on a connu à la fin du mois de mars une nouvelle explosion de colère. Et quand le gouvernement a décidé de recourir à une disposition particulièrement dictatoriale de la Constitution française, l'article 49.3, qui en fait permet au gouvernement d'imposer une réforme sans passer par le vote du Parlement. Και με τόση ένταση των απεργιών, τι κάνει τελικά η κυβέρνηση? Αναγκάζεται να καταφύγει στο άρθρο 49.3 του Συντάγματος, που χωρίς να περάσει ο νόμος από το Κοινοβούλιο, από την Βουλή, την κάνει νόμο του κράτους. Camarades, vous m'écoutez? On a que 5... Donc je vais conclure, les camarades, en vous disant que même si cette explosion de colère qui a ajouté des émeutes urbaines aux grèves et aux manifestations, même si cette explosion elle n'a pas été suffisante pour faire reculer pour l'instant Macron, ακόμα και αν αυτή η έκρηξη οργής δεν αρκεί για την ώρα για να κάνει τον Μακρόν να υποχωρήσει, eh bien, toutes les solutions institutionnelles pour résoudre la crise dans le cadre des institutions, que ce soit un référendum, que ce soit la dissolution de l'Assemblée nationale et l'organisation
de nouvelles élections générales, toutes ces solutions institutionnelles sont totalement tombées à plat et sont aujourd'hui absolument ignorées par la très très grande majorité, non seulement des grévistes, mais du grand public. Αλλά και όλες αυτές τελικά, με αυτή τη δυναμική που δημιουργήθηκε, όλες οι αστικές λύσεις που προτείνονται ώστε να βρεθεί θεσμική διέξοδος από το πρόβλημα, δηλαδή είτε να διοργανωθεί δημοψήφισμα, είτε να διαλυθεί το κοινοβούλιο και να προκηρυχτούν νέες εκλογές στη χώρα, αυτές πλέον ούτε καν παίζουν, τις αγνοούν και οι απεργοί, τις αγνοεί και το ίδιο το ευρύ κοινό, οι πολίτες. Et donc, si ces solutions institutionnelles proposées par les directions syndicales et politiques institutionnelles sont aujourd'hui ignorées, il est aujourd'hui possible, c'est pas encore gagné, mais il est possible que les noyaux qui sont toujours, que les groupes minoritaires de grévistes, toujours en grève reproductive, se regroupent et parviennent à faire basculer la situation vers une grève générale, pas simplement d'une journée, mais qui tienne jusqu'à la victoire. Cette possibilité d'une généralisation de la grève, c'est une possibilité réelle aujourd'hui. Και καθώς βλέπουμε αυτά οι θεσμικές λύσεις που προτείνουν οι ηγεσίες των θεσμικών οργάνων, θεσμικών συνδικάτων κλπ. Να τις αγνοούν πλέον οι απεργοί και οι πολίτες, γίνεται όλο και πιο δυνατόν, δεν το έχουμε κερδίσει ακόμα, αλλά γίνεται όλο και πιο δυνατόν οι έστω και μειοψηφικοί πυρήνες αντίστασης που υπάρχουν να οθήσουν την κατάσταση, να τις πρόξουν, ώστε να έχουμε όχι πλέον μονοήμερες απεργίες, αλλά να έχουμε μακρές απεργίες διαρκείας για να αλλάξουμε πραγματικά την κατάσταση. Et donc pour vraiment conclure en une phrase, και τελειώνω, ολοκληρώνω. La bataille n'est pas terminée. Η μάχη δεν τελείωσε, συνεχίζεται. Mais ce qui est acquis, c'est qu'à partir de maintenant, notre classe a acquis un nouveau sens de la confiance en ses propres forces. Et cette confiance-là, il sera difficile de lui retirer, quelle que soit l'issue de la bataille autour de la réforme des retraites. Αλλά δεν έχει τελειώσει η μάχη, συνεχίζεται, αλλά αυτό που έχουμε ήδη κερδίσει είναι ότι η τάξη μας, η εργατική τάξη, έχει ήδη κερδίσει την εμπιστοσύνη στον εαυτό της, ξέρει ότι μπορεί να αλλάξει τα πράγματα και χάρη σε αυτή τη λογική μπορούμε να νικήσουμε. Je vous remercie beaucoup les camarades. Et j'ai aussi oublié de préciser que j'étais représentant dans les principaux syndicats du secteur des activités postales. Σας ευχαριστώ πολύ, σύντροφοι και σύντροφοι. Και λέει ότι είναι εκπρόσωπος ενός από τα μεγαλύτερα συνδικάτα στη χώρα.